Salut les gars, aujourd'hui nouvelle vidéo chez Moto Privé, on vous présente le tout nouvel airbag shot, le SRG. Ce nouvel airbag, c'est une révolution pour le MX. Il a été développé par des pilotes testeurs de tous les niveaux, que ce soit mondial, national, ligue ou loisir, et dans toutes les disciplines off-road comme le MX, le SX, l'enduro ou encore le rallye, et dans toutes les cylindrées du 85 jusqu'au 450. L'acquisition des données nécessaires à son développement a pris plus de 2 ans et se poursuit quotidiennement grâce au système communautaire de InEmotion. 2 modes sont disponibles, le premier pour le MX et le deuxième qui regroupe enduro, trail et rallye. Pour ce qui est des caractéristiques de cet airbag, on retrouve une protection thoracique D3 os de niveau 1, ainsi qu'une dorsale aussi en D3 os mais de niveau 2, ainsi que tout le système de gonflage. Lorsque l'airbag est déployé, il protège le thorax, l'abdomen, le dos et les cervicales. Le cerveau de cet airbag s'appelle l'InEnBox. C'est ce petit boîtier qu'on vient brancher au niveau de la dorsale sur l'airbag et c'est lui qui va contrôler tout le système. L'InEnBox permet de suivre en temps réel les mouvements du tandem pilote-moto. Avec 1000 analyses par seconde, c'est l'algorithme qui va décider s'il doit déclencher ou non l'airbag en cas de chute. Le temps de détection de l'algorithme est de 30 millisecondes, associé à un temps de gonflage de 30 millisecondes, ce qui permet au SRG une protection en 60 millisecondes, soit moins qu'un clignement d'œil. Seul le petit boîtier InEnBox a besoin d'être rechargé. Il a une autonomie de 30 heures et peut être rechargé à charge complète en 3 heures seulement. Pour répondre à l'avance à quelques petites questions, non, l'airbag ne se déclenche pas sur des petites chutes minimes où il n'y a aucun risque de gravité. Par exemple, si on perd l'avant sur un virage, l'airbag ne va pas se déclencher. C'est rarement le boîtier avec son algorithme à plus de 1000 calculs par seconde qui va vraiment décider si oui ou non il y a un risque de gravité et donc un besoin de déclenchement de l'airbag. Cet airbag est un tout petit peu plus lourd que les pare-pierres traditionnelles, mais au vu de la sécurité qu'il offre, c'est vraiment une variable qui est négligeable. Cet airbag, c'est vraiment une protection d'avenir. Il faut savoir que sur piste, il est déjà obligatoire pour les compétitions et ça devrait pas tarder dans quelques années dans le motocross. C'est une protection extrêmement importante. Comme on le sait, on fait un sport extrêmement dangereux avec de la vitesse, des sauts, c'est très aérien, c'est très rapide. Les facteurs de chute sont très élevés et cet airbag, ça va permettre vraiment de diminuer, voire totalement enlever ces blessures. Pour ce qui est du prix, l'airbag shot est à 400 €. Et à la suite de votre achat de votre airbag, il faudra vous diriger vers le site d'InEmotion pour avoir votre boîtier. Pour ce qui est du boîtier, 2 options s'offrent à vous. La première option, c'est l'abonnement. Soit vous payez 12 € par mois, soit 120 € à l'année. La deuxième option, c'est d'acheter le boîtier. Il est au prix de 400 € et ensuite il vous appartient à vie. Chez Moto Privé, on est tous convaincus de ce nouvel airbag. Alors si tu veux rouler en sécurité, n'hésite pas à faire un tour sur le site et prendre ton airbag. Et si tu as la moindre question, on reste dispo au téléphone et par mail pour répondre à tes interrogations.